Witam Was moi roztomili, są święta, mam trochę więcej czasu i nagrywam kolejny tekst po śląsku. Tekst opowiada o biurowcu Huty, który był posadowiony od strony ulicy Księdza Wajdy w Zawadzkim. Obecnie został zbulony do gołej ziemi, na jego miejscu stanął sklep Lidl. A ja chcę opowiedzieć o starych czasach, jak tam było, kto tam robił i co by to nie poszło w zapomnienie. Zapraszam do wysłuchania. Kaj do historii przechodzą nasze świętości. Jak wiecie, mieszkał w Zawadzkim, które jest słynne z huty, pięknych lasów i rzeki Malapany. Niedawno przeczytałem w internecie ogłoszenie, co sprzedają nasz biurowiec ze huty. No mater dio święto! Wedle biurowca był taki skwer z pomnikiem dawnego patrona huty, generała Karola Świerczewskiego, obecnie zrujnowany. Dawno huta traci się tajla po tajli. Jakże przyszła do huty, to pamiętam, że we biurowcu pełno było ludzi, na 7 piętrach. Piszą o tym, bo młode pokolenie nie będzie wiedzieć, jak to było pierwej. Właziło się po schodach, a potem było 2 drzwierzów. Potem właziło się do holu. Tam się podbijało karta elektroniczną. Hutniki kierzy robili na zakładzie, poza biurowcem, a wcześniej wchodząc przez główną bramę też odbijali karta zegarową. Na wydziale, ale tam kaj się pracowało. Ale urzędnicy, czyli beamtry, biurowca podbijali tukej. Na parterze były z lewa związki zawodowe, Solidarność i OPZZ, a w jednym z pokoi urzędowała agencja PKO, kajżeś mógł opłacić rachunki u pana Antka. Mieściły się sam też dział socjalny, kaj się płaciło czynsz za mieszkania zakładowe, kaj się załatwiało kolonie do bajtli. Była tu kasa z kratoma i małym okienkiem i z kasjerką Zosią, panem Krystianem, panią Gosią. Pamiętam te życzliwe wszystkim osoby. Były tukaj też kadry, kaj pracowało dużo osób. Był kierownik Marian, potem przyszedł pan Karol, ale już niestety nie żyjący. Sympatyczne panie w dziale kadr pomagały wszystko załatwić. Najbardziej wspominam panią Eugenię, Dorotę, Wandzię i pana Józka. Był to też dział finansowy, a potem doszedł dział zajmujący się kompensatami. Wiecie, bo to w trudnych latach 90. firmy wpadały w zadłużenie. Podziemie i poziom 0. Ze starej huty na poziomie 0 schodziło się po schodkach, był bufet. Kaj pracowało gryfno pani Ewa, kiera sprzedawała żymły na frisztyki, wóżd, kyjza, masło, wszystko co się chciało. Tyj, kafy, napoje i insze niezbędne. Zawdy była kolejka, a pani Ewa durch miała sympatyczny uśmiech, choby nie wiem jak była zmęczona. Tukaj we podziemiach było archiwum rysunków technicznych i tako wielko powielarka. Było też archiwum papierów księgowości. Był też syf, kiedy my przechowywali kasetki z pieniędzmi na geltagi, a w dzień wypłaty strażniki z giwerami o 5 rano rozwozili nos referentki na wydziały i strażnik siedział z nami przy wypłacie. Albo geltaku, jak wolicie. Potem weszły konta bankowe i to już się ta procedura skończyła. Za starej huty tukaj była dyrekcja, bo dyrektor naczelny, dyrektor do spraw pracowniczych, dyrektor do spraw technicznych i dyrektor do spraw ekonomicznych. Było tu też biuro dyspozytorów, którzy pilnowali wjazdów cugów i aut na huta, bo to było coś w rodzaju sztabu dowodzenia w razie sytuacji nadzwyczajnych, takie nasze Houston. Krótko istniała też księgarnia koło biura audytorów, pamiętacie to? Był tukaj też dział analiz ekonomicznych z takim niewysokim i niepozornym, ale mądrym panem kierownikiem, który miał ogromną wiedzę ekonomiczną. Szacun dla niego do dziś. Na tym piętrze była też duża sala konferencyjna, kaj były narady, ale jak był geltak, to my tukaj kopertowali gotówka do kopert dla pracowników, każda grupa 2-3 osobowo swój wydział. Jak wiecie, ją miała transport kolejowy. Potem w siedzibie dyrektorów utworzono dział sprzedaży. 2 piętro. W dawnej hucie tutaj był dział techniczny. Siedziała masa inżynierów i osób o dużej wiedzy technicznej, bo był dział od wynalazków i racjonalizatorstwa. Był tukaj też dział wojskowy, tajne przez poufne. Ja ta łaziła, a za więcej nie zapiszę, ale wszystkie piętra były pełne ludzi. Jak się huta rozpadła na spółki i powstała nowa huta, czyli walcownia WRA, jak te insze spółki plajtły, to piętro stało się siedzibą prezesów, działu księgowości, spółki, działu kontrolingu, kontrolera, audytora, a ja tam robiła do 2008 roku. 3 piętro. Tutaj był dział marketingu i reklamy. Pełne piętro. Chodziła tutaj na ksero do pani Brygidy, a ona była i jest do dziś super babka. Był to też dział BHP. Nieraz łaziła tam różne szkolenia załatwiać.
4. piętro. Tutaj był dział zaopatrzenia, co się chodziło załatwiać zamówienia, odnosić rozdzielnik na ciuchy robocze, zapotrzebowanie na mydło i środki czystości i ręczniki. Dawało się te zamówienie z innych działów. Całe piętro ludzi. Każdy miał swój zakres. Dbał o określony wydział i sprowadzał tajle, jeździli w delegacje. Pamiętam pana Ewalda, panią Brygidę, panią Irenkę, pana Andrzeja, Huberta. Długo by wymieniać. Sekretarki były też super. Była pani Renata i pani Basia. A kierownikiem był przesympatyczny Andrzej. 5. piętro. Tutaj była księgowość płacowo, od kosztów, kaj zanosiła rozdzielniki płac, kontrola finansowo z sympatycznym panem Jasiem, tutaj załatwialiśmy sprawy pożyczek PKZP i mieszkaniowych. Tutaj urzędował pan główny księgowy, pan L. O imponującej sylwetce i dużej wiedzy. Potem zmieniały się te osoby, ale przez RODO nie byda wymieniać tego z nazwiska. W płacowym była pani Zdzisia, pani Marysia, pan Karol, taką miło pani ze Szczelec, ale zapomniała imienia, chyba Wandzia. W dziale chorobowym była pani Helena i pani Jola. 6. piętro. Tutaj był dział organizacji, kaj byli normiści, dział płac, kiedy zajmował się sprawozdaniami GUS, a potem je połączyli. Tutaj był kierownikiem Antoni S., a pan Karol W. potem poszedł do kadr. Tutaj było biuro pocztowe, a działchy z biura roznosiły poczta na wydziały, bo był tu faks i do w niej nadawali telegramy. Było srogie ksero, kaj się zanosiło, jak trzeba było dużo kserować, na przykład druków. 7. piętro. Tutaj był dział konstrukcyjny, kaj przy wielkich deskach rysowali i projektowali różne niezbędne rzeczy na rzecz huty. Kieroprzeca miała dużo wydziałów. Kiedy przyszedł inny współwłaściciel, zakład Centrostal z Bydgoszczy, postanowiono zrobić na tym piętrze coś w rodzaju hotelu dla pracowników na stanowiskach kierowniczych, których tu oddelegowano do roboty. Strażnik musiał wachtować bez całką noc, a z kolei pracownicy ci nie mogli wracać, kiedy się chcieli. Srogie koszty na to poniesiono, a potem to zostało i niszczało aż do upadłości huty w 2002 roku. Podsumowanie. Moi roztomili, pisała to w emocjach, bo mnie serce się kraje, jak ja to wszystko widzę. Jak macie jakieś swoje przemyślenia, mogę cię pisać, ale z zachowaniem kultury. Brzydkie wyrazy, takie posty zaraz wyciepna. Mnie to też nerwuje, ale dbamy przeca o kulturę. Obiecuję, że napiszę o naszym basenie leśnym, ale to na inszy roz. A jak wiecie, richtig napisałach i zdążyłach nawet go nagrać. Dziękuję za uwagę.